Karbi Anglong Okpran Kilang Asai Kamatum COVID-19 na kisopen kachelem i. Kuti-kuti atangkapen kaselamatowar ciklojon hovet angbong langroy cemandet. Ningkan krip hosu se kilang lipin khandulia longkido sericulture ahemalong Karbi Anglong Autonomous Council abitung kahumridam. Karbi Anglong life Abirta kilang radon aphan nilihin penadap ki mekardom bajurilo kardom. Pinadap Abirta longpen nilisami julibipi nanarjik tha Abirtan tonpen. Karbi Anglong arlota arnivang COVID-19 na kiso ki una phai nang ke bat lapen inurapran damdera pita Karbi Anglong okpran kilang asai kamatum kilang pangkrebomlang. COVID-19 na kisopen Assam along realong kaphere mimiang ang nang kido asonsi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlota kaphere mimiang ang asonsi nang dotanglo. Nonamat ke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pangrumpet bang pharoi sisuse corona kiso ki una phai pleng tanglo lapen inurapran dam tanglo. La ana pita Karbi Anglong okpran kilang asai kamatum kapang kreasonsi thekdumlong lake non malong kapre quarantine aboha along kahuri sai kedonang pensi ang thek nangklang daklo. Konadle quarantine abohalong jongsi apora tengpen kichokijun longle pulote konadle abohalong abangke ni ingkoi plengder pita okpran kilang asai khiatum sadlang ki endam de lapuson tadu. Lason thak-thaksi kaphere mimenaya bangke quarantine abohalong ki dopen corona ki so kelong tang atum ke en apiari lapen kapre ahor muhortar sitami quarantine abohalong ke dobamatum sai jogje pen ke en nang kokta dulu. Lapuson ang thek nang keklang lake Dipu Lamding Road Kacheleng Atobar 12 kilo council workshop along kibipon quarantine abohalong pensi akoy gawan alam thi nang klang. Nile tu pinian aje ka tu mapote dengke ken treatment test ken tangatum ni inkoy ni sirkep an ke pleng atum dadolo ase hala tu maphan stame treatment ken tang akote injera tu akote tu man stame non puanta report pitek thelang ko paper lo lapen de treatment test ken long lelang atum stame duwek lang hala tu man kala pusipachi chagre lo lapen de ladak positif ken tang apeta duwek ladak stame doktor atum healthcare atum bangsi ladak nang clean ko avelang pinian ke jithek long lo lason kali jithrak me lo kar leng the tung chok che joksi pini ni tum lan kisung ke chak nang lo lason helo mar leng the tung ke claim kidam ninga kam lason helo mar lapen de lang tha an ke pisitame breakfast pisitame an stame kimen meta nini ni thom lo ne tung ke chonang lapen de phengnu nang karon stame ke bai stame lason si nang ron lo ni tung budun lo lason ake bai ke ni tung ke chopen ni tung bimar long epok chokol lo pote kiso chulong lo pote ni tung ban pilana pu kurla kiso posin ni tung hana pu lason ni chokte lage lapen de dola ladak kompon jo keter care lahai stame ke clean bang ave ladak in charge samasya ave lo ni tung artilo ke bang nang le pen ni tung in charge sanar in charge ave dak lason helo mar dak oren center ki bineng aru lason helo mar lam tha Nagaland state Mizoram state lang tha ladak pane ani bang ni thombel te doctor tum langdam pen treatment anam ji wasman am ta langdam se dak pen clean ami ladak difu lamding road la koran center long ke thang ta velo pini an si ni tum ba lahai police la pen doctor tum ta ke bang thang lo ni tum comment tua one bar ni tum report chitun death sta men ni tum fan lana kelang ni tum fan nang ker bang ave lasan lo makar beng la rat ki chari tum ki claim ni kidam ni lasan lo Bangso quarantine aboha along pangrupet bang pharot trok sirkebra li aphaido laso ang bompen penangan atuma phanki vi asadlang en ponsi ajha atuma phanki nipli pho penamatsi ahem pachedamlo lapen ajha atuma phanabangki ni ingkoi lidera pita ahem pachedam dedadlo ni ingkoi plengdera phisi vosik ni phai cricket home arni bangso quarantine aboha along bang trainer ke atuma phan vi asadlang endamlo Halapu aprang biasa lang ki entang atuma phanki pini arni anta ang thek nang pali lilang kusi hada quarantine abohalong ki doatum minji জন পজিটিভ ওলাইছিলে 5 জনত 3 জন ঘৰৰ পৰা উঠাই আনিছে 2 জন ইয়াতে লৈ গৈছে আৰু ইহঁতক লৈ যোৱাৰ পাছত আমাৰ এই কোৱাৰাণ্টাইন চেণ্টাৰটো একো সেনিটাইজাৰ কৰা নাই একো বেডশিট বেড চেঞ্জ কৰা নাই আৰু নতুনবোৰ ঘুমাই দিছে আৰু যোনবোৰ পুৰণা বেডশিট আছে গাৰু আছে যোনবিলাক পজিটিভ হৈ গৈছে ইহঁতে সেই কাপোৰবোৰে ইউজ কৰি আছে Laso quarantine aboha longpen
bangkho atum COVID-19 na ki so long tanglo bonta okran kilang asai kamatum non anta kilang kapang kreason si chethek long posi alang litum ning kang samse alam chepaklang renti News X report Karbi Anglong live Ingdeng cricket trok Karbi risonim so rongaje katalona baikang taralang so along aning kanwang pen paprek don jetsi aliracham lapen RJ pachilar ponlo bonta keklem ke nama saya bang Karbi asalam thegi puason si ingnar bang tang lo hemta puason thak thak si chiklojon phot trok vet angbong penang an kaching thur kedeng ponasai kahino si amuna langdam sinang kedam tang ningkan hini ke thoma prangke tara langso Karbi people solalong ningkan esek thang thanga cheklo Karbi risonim so rongaje katalona long lamet lamchong jutang jubadanat kithir thebason kaching thuramo ing RPC thekdulong bonta non ke dobom Karbi Anglong Autonomous Council ke charipon CM Tuliram Ronghang alang li ang hoi kithi ing midulong det penakhi lamet lamchong jutang jubat kapareng hinlo thei kangthim kereng lapen kaching thurang thek binong lo pumathapon si CM Ronghang KCS along kaching thuranat kacharap chitu bidun si a constituency 10 pen kewanga terangatum kedo ketha ahem department exhibition ahem nothing pia ahem krongni kachelenga towar lapen kapre kapre ganat kithir the asayamu kideng padupon lo Lason si kedamtang ingdeng cricket ratrok Karbi risonim so rongaje katalonji aning kana bangke diphu rong supia baikang an roda hempen raraphan kapajulong jiaphan abar sai pipon lo lasi road kapasona dim setami kithil thep selam pontang lo Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang aphan kiklem kedamamo nongno kiban pijiaphan kamatharong ajok thikadar Jasemet PWD Department Engineer atum asai kachiklem pamika ke lapen kelangchari dun kapangkre be ajok non hejong kaselampon rodahem kapasanga dim an kachelenga towar abangke masap sobet RB ke janganta longlor pontinsi chelenga taklo gari motor kachelengja bangke hilubinglo muniratum kachelengja phan anta phiri mimiasonsi mandetlo lasonsi piningjong kaselampon hemphu mukranga don risetami longlo kitongdam chot anveta anu jogalong longli room lapsi khurungwanglo bangsojo hemphu mukrang adon rite prabjin pen arpu ki doatum langchari damde pulote ki krebji anathusi angding thebonglo jongsi bangso adon ri kreptan pulote lak lak atangka kapadama bangke nahok detpo Lasonsi ingnar bangtang lo hemta pua bangki klempon pedetra lahe lahe gole longka pai pua bangta kamatha ponakirang so News report Rosananse Karbi Anglong live Tangtiran malam so dihina mo Abirta ing tomnanik sina MS Punctual Stationery. Just step in once and feel the difference. MS Punctual Stationery at Rongkhelang, Diphu Manjar Road, near Don Bosco Higher Secondary School, Diphu, Karbi Anglong. Where you'll get all things available like groceries, beverages, and personal care items. Here you will also get necessary household items like electrical items, gift items, mixer grinder, table fan, ceiling fan, rice cooker, and many more. Shop to the fullest and get 5% discount on stationery items and 10% discount on household items. Dihina mo piputhot biotar juthiglana Karbi Anglong along ria longta inki kapangrenga hin paprang donangji pu Karbi Anglong Autonomous Council pen mathaponsi longri arlo penang an adim sericulture asai kampen inki kapangrenga hem pendanglo inki an ki e thekononglo bonta ki ongdung adimalong kapathir tang aphi pathi thulot lapusonsi ke thekdamlong ke ong Lasungsi Khamduria Longkido Sericulture Asahem Abangke Ningkan Krip Hosu Sepensi Thanga Sayamo Avipinlo Lasi Bangso Kithirengjeng Sericulture Asahem Puthot Kapareng Tujiaphan Wosik Niphai Krek Thom Arni KAAC EM Rupsing Teron Lapen Inki Kapangrengahin Kelangchari EM Raju Tiso Adimalong An Palida
Bangso kahumri damahut Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron kaning jipona tengke Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang ahin pen ahoy kedo tumaphan RDP ponsi ahoy along kedoan ikirengjeng asaikam kapareng tujia phansi nilitup nang kahumri lo Ketu ana department bangke so anu se ketu an ason hemerit pono ke klem pono so bangke anso se ka pimbe pon tujia phansi abang putini em pantala so bostu bang alang li ketandu jadi atau pangtina department bangta bodai ria long bangke kan se pangthir pen ke klem pon phan bangke la bangke nong ke bang tuji asang masil hayalam mang situm se pon patu so teng pemplon te ketu ana department bang poita la so bodai ria long anu se ke me pon bangke tum klem pon phan kamu thapon dolo Halapu ingki kapangrengahin kalana mate sericulture EM Raju tiso karingje pontua tengke bangso kikirengjeng asahem puthot kapareng thupen radatum koson pensi ali kache palong pon thekjima bangso bothak bor ipon bomluputa EM Raju tiso pen ningje pon area long unanu banke mane border ki do bang mane radatu palma lang ponangi office mo pha bangta unanu banke pemi ponanji staff mukha mane regular roma be mal heteri lang nang ji vacancy mukha la isme unanu banke mane fill up ponanji pansi bori nang ji mane so that mane monita tumbang farm ben penangana kerap mane longpot Halapu field officer ahin pen kaninje pontuke bangso asai kamaphan ningkan pho angbom pachingthur bonthupu pusi pherangkia thengno ningje pontu sido apen fourth grade ta master rule ke ketam tang por la ta pinangan ke awetar lo asinil to manpower dak 100% men 40% manpower se claim chot asila so post pang enil to guwahati pen sipibom technical penapot council pen une nasi nil to mangke munit lewe tetamin tumbang la charge and pen la sonsin tum claim pon bom lo asi munit ka wetera jok asap so nil tum hin pen kyun ne deta dota hai sita nil tum bori pon bom lo je munira weteta ni tum akamang ton te ji fan lang hem phi pen bersing tiso karbeng long live West Karbi Anglong angtan kachongda dampen hem ka chebangatum COVID-19 positive ke long aphai ke bat ke prap pikajok KSA Hamren head branch pen patirpi ponsi ham phanga song do an pen cherok tok asike gipi Karbi lo chari asong mate KSA Hamren head branch pen patirpi ponsi ongdung ham phanga song atum cherap cheto dunsi Hamren rongsopi angkangalong coronavirus ake sopen ke jogwan thekji aphan Church of God English High School along Maikedo KSA Hamren Headran Samai Phu Timothy Rongpi Pen Mai ka Chephem Phu Pona Mai along COVID-19 laki EC ka phere mimi Munit Awura Keso Kangdang Pen Kacheri Kachepajok Dunang Jepata Arsik Jit Pen Chingki Chingwai Pen Bidi Sore Chipirinti Mai along ki Ongdung Hamphanga Songatum Chetong Dunsi Bidi Sore Chipipondrinti Lamthe Kacheparaya Tengpen Kewangji Wosik Nephai Krep Ho Arni West Karbi Anglong Deputy Commissioner Arideng Pinpura Lo Ki Pajoram Jipusi KSA Hamren Head Branch Samai Phu Timothy Rongpi Pen Lamthe Jai Yat pia long abur ke thur labang so pen kachepayo ge phandak Hamren angkang along nilitum mai ing nipono labang so amai long nilitum pini cheparai pon Hamren ahi thilong ko anma hotel mate sakejo nakulat do anstame disposal glass lapen disposal plate mate one time use hormusi use poning pusinil tum pinil dak resolution en ponlo lapen kebanggilang arni labangso abur pen chipayo ge phanil tum dak social organization ahin pen isi disia phan memorandum pidamji halabangso a memorandum jongsin itum hanang approach pidada philo plon tenil tum dak asona saideng poni pusinil tum KSA Hamren head branch pen dak social organization do anstamen tum pinil labangso amailong COVID-19 na kiso kangdang pen kacheri dun thekja baha mai do det pen Hamren rongsopi angkang kular along khumri damsi kachepang thir jir pen kido ke thak dunji lapen kichu kijun ason kipi kapijor sedami kasu harlungalar paper plate hai hui pensi pinangji poalam the than pachini ponrinti Hamren pen Daniel Inghi Karbeng Long Live Tang dipini ada Abirta ke lapan sigang tonik lo domi thakme aniki me